Сальядор мукет интыослэсь ӧжытак висъяське, татын зэмос вашкала гурт возёс. Арало, кутсало, фермаосын пудо-животъёсты будэто, бусыын ужало. Выль ӝутэм юртъёс гинэ туала даурлэсь шӧмзэ пырто. Котькуд турист татын аслыз кельшымон экскурсия но бырйыны быгатэ. Животноводческой фермаын улӥськом, отын милям программамы «Пейте, дети, молоко, будете здоровы». В общем, скалъёсын ужаськом, ыжъёсын, палъёсын. Мукетыз этно программа. Соиз уже адӟытӥськом обрядъёсыз. Сальядор али гинэ усьтӥськиз, нош туристъёс нимысьтыз чаклам маршрутысь эшшо одӥг чебер интыез дунъяны вуылӥзы ни. Ветлӥзы эстонъёс, финнъёс ветлӥзы, вот, Ижевскисьты ветлӥзы ни куноос, презентация вал, вот. Кинлэн адӟемез мар потэ, сое адӟытӥськом. В основном фольклорез адӟытъязы, финнъёслы но эстонъёслы, соослы туж кельшиз. Асьме калыклы интересно, пудо-животэз адӟыны, пасекаез адӟизы. Кияса ёрос понна туристъёслы чаклам выль усадьба усьтон — та удысын азьлане паськыт вамыш. Куинь ар ӵоже ёросын рос-прос турмаршрут кылдӥз ни. Кивалтӥсьёс быгатэмзыя юрттыны тыршо. Бадӟым табыш али со уг вайы ке но, ваньмыз азьпалан. Котькуд бизнесын сямен, туризмлэсь поттэм коньдон удысэз паськытатонлы кошке. Туала сыӵе направление шуыса ми сое валаса, та уж борды кутским. Соин ик первой музейын вал ке, собере усьтӥм Центр удмуртской культуры шуиськом. Центр удмуртской культуры Дяди гуртамы, Карамас-Пельгаын со милям вань. Вот, ну, конечно, этнокультура со тӥни со маръя направление, больше. Турмаршрут кылдытэмын ёросамы. Кияса ёросэ вуылыса, лымшор удмуртъёс сярысь оло ваньзэ тодыны луэ. Удьяди, Салья но Тигырмен выжыослэн котькудӥзлэн аслаз аспартэмлыкез, чеберлыкез. Кыкез гурт сое возьматыны быгато ни. Тигырмен но бере уз кыльы, ӝоген отын но туристъёслы пумитаны юрт ӝутыны чакламын. Александр Бекузин, Лаврентий Павлов, «Мынам Удмуртие» телеканал.